roncar. Buenas noches a todos. Buenas noches, abuelo. Buenas noches, abuela. Ay, me encanta que mis papis duerman con nosotros cuando venimos aquí. Oh, sí, es súper. A nosotros también nos gusta, pero ya es hora de dormir, niños. A descansar. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches, mis conejitos. ¿Qué fue eso? ¡Simón! ¿Ah? ¿Qué? Son mami y papi. Están roncando. Hace tanto ruido que parecen unos hipopótamos. Esto es horrible. No puedo dormir. Papi, mami, están roncando. Un momento, Gaspar. Ya sé qué hacer. Ahora verás. ¡Wow! Eres asombroso, Simón. Oh, sí, ya lo sé. Y ahora ya podemos dormir. Simón, sigo sin poder dormir. Oh, sí, entonces juguemos. Sí, a los superhéroes, Simón, ¿sí? Oh, sí, buena idea. ¡Nueva misión! ¡Mega Asombrosa. transformación! Oh, mira, Capitán Conejo, alguien nos llama. Hola, Super Conejo. Hola, Capitán Conejo. Hola, Bonnie. Necesito su ayuda. Estoy en casa de mi primo, el profesor Lobo, y ronca tan fuerte que no puedo dormir. ¿Pero qué podemos hacer? Y el profesor Lobo nos comerá si nos ve. Oh, no lo hará. Está dormido. No hay peligro. Ayúdenme, por favorcito. Ok, tranquila, lo haremos, Bonnie. ¡Ya vamos! Muchas gracias por venir. Estoy muy cansada. Ay, ya lo verás. Para Super Conejo es muy fácil detener los ronquidos. ¡Oigan, parece un huracán! ¡Nos pegará con esa bocota y esos dientotes! ¡Ah! ¡Wow! ¡Sujétate de mí! Esperaremos a que inhale. ¡Hidropistola! ¡Activa el lazo! Eso ya no funciona. No puede oírte. Él ronca muy fuerte. Sí, es cierto, tendríamos que hacer tanto ruido como una manada de hipopótamos. Esperen, tengo otro plan. Cuchi, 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 cuchi. Ay, parece que nada funciona. Es imposible hacer que se detenga. Sus ronquidos son indestructibles. Entonces tendremos que hacer más ruido que el primo Lobo. Sí, ya sé, con una manada de hipopótamos enormes. Sí, pero no los tenemos. ¿Qué tal un silbato? Tal vez eso funcione. Pero tampoco tenemos uno. ¡Claro que sí! ¡El mega silbato, cobijita! ¿Qué está pasando? ¿Qué? ¡Oh, sí! Ay, gracias. Ahora al fin podré dormir. ¿Qué pasa? ¿Esos dos en mi casa? ¿Quién lo has dicho? No. Dejen en paz a mis amigos. ¿Por qué? Tus amigos me despertaron y lo que más odio es que me despierten. Pero ni siquiera estás despierto, todo esto es un sueño. ¿Qué? ¿Es en serio? ¿Un sueño? Así es, y ahora mismo estás soñando que vuelves a la cama y te duermes. Sí. Es la hora de soñar. Misión de tener los ronquidos ¡Cumplida! Buenas noches, Gaspar. Buenas noches, Simón.